Kicha walai kheno statush rio. Nang hai buri chalano ang tei nangya signal fo, sutap fo, break up fo. Ano tai text ta khasidi fo, call ta khasidi fo. Nini hamjama borok baino kaham ke tongdi. Ang tei mungsa shalia te fo. Set status rinai, middle finger emoji rinai. Te afuro kai borok kaham ang te khafuta. Ang tei kebo bai hamjakliya, kebo bai relationship tongdiya. Ani ama babu shimino ani thinang. Ini status sinai. Single life is the best for. Abo ni tai salni saltam tongi naila. Status tamari. Ani mabusha. Ani hampu. Ani munu. Ani mulu. Ang no tai pogi manliya. Nang shimino ani khani borok. Nono mani ang belai laki. Uff.